Assalawma áleykum. Kúnniń áhmiyetli waqıyaları menen efirde «Xabar» informaciyalıq baǵdarlaması. Studiyada Aybek Keńesbaev. Óz juwmaǵına jetken jıl xalqımız ómirinde este qalatuǵınday waqıyalarǵa bay boldı. Atap aytqanda, Kegeyli rayonınıń ózinde 2025-jılda bir qatar sociallıq obyektler tazadan salınıp, iri ońlawdan shıǵarılıwı rayon turǵınlarınıń párawan, abadan turmısta jasawına xızmet etpekte. Elimizge kirip kelgen 2026-jılda usınday quwanıshlı waqıyalar menen qádem qoydı. Yaǵnıy, Kadastrlar agentligi hám Mámleketlik kadastrları palatası Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması Kegeyli rayonlıq bólimi hám filialınıń jańa imaratı paydalanıwǵa tapsırıldı. Qolaylı, tez hám isenimli xızmet. Endi Kegeyli rayonı turǵınlarınıń kóshpes múlkke bolǵan huqıqların mámleketlik dizimnen ótkeriwin támiyinlew hám jer uchastkalarınıń ózbasımshalıq penen iyelewdiń aldın alıw xızmetleriniń sapası jáne de joqarıladı. Yaǵnıy, zamanagóy arxitekturalıq kórinistegi, bárshe talaplarǵa juwap beretuǵın, qolaylı sharayatlarǵa iye bolǵan Kadastrlar agentligi hám Mámleketlik kadastrları palatası Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması Kegeyli rayonlıq bólimi hám filialınıń imaratı jańadan qurılıp, paydalanıwǵa tapsırıldı. Burın eski imaratta otırıp jumıs isleytin edik. Bul jerde ulıwma qolaylı sharayatlar joq edi. Búgin mine bizlerge zamanagóy tiptegi tazadan jańa imaratlar salıp berildi. Arxiv xanasına tazadan mebel, stellajlar, feyz-kontrol esikleri, kondicioner, kameralar ornatıp berildi. Bunnan tısqarı bizlerge imaratımızǵa taza inventarlar, kompyuterler berildi. Usınday taza úskeneler menen jayǵastırılıp, bizler jumıs islewimizge qolay sharayatlar jaratıp berildi. Ashılıw saltanatı. Onda sóz alǵanlar bul imarat jer, kóshpes múlk hám olarǵa baylanıslı huqıqıy texnikalıq maǵlıwmatlardı esapqa alıw, dizimnen ótkeriw hám basqarıw menen baylanıslı jumıslardıń nátiyjeliligin arttırıwda áhmiyetli boldı dep atap ótip, imarattıń ishki qolaylıqları menen tanıstı. Xızmetkerler ushın jaratılǵan sharayatlar, qabıllaw xanaları hám sanlı xızmetler ushın arnawlı qolaylıqlar taraw iyelerine jańa jılda haqıyqıy sawǵa boldı. Húkimet basshılarımızdıń kadastr tarawına bolǵan itibarınıń arqasında usınday jańa imaratlar salınıp, paydalanıwǵa tapsırılıp atır. Prezidentimizge minnetdarshılıǵımız kóp, sheksiz bir quwanıshlı jaǵday boldı bizlerge. Endigiden bılay usı kadastr tarawında xalqımızǵa, elimizge jaqsı xızmet qılıw ushın hámme sharayatlar menen támiyinlengen. Jańa jılda tapsırılǵan bul imarat Kegeyli rayonın sociallıq hám ekonomikalıq jaqtan rawajlandırıwda jáne bir áhmiyetli qádem boldı.